Croeso i bodlediad newydd sbon o'r enw Colli'r Plot. Chwip o deitls gael ddweud, gan mae 4 awdur ydyn ni, pobl sy'n bustachu efo plotiau yn gyson ac yn aml yn ei cholli hi. Manon Steffan Ross, Beyoncé y byd sgwennu Cymraeg yn o ryw dweet, weles i, felly yr awdur mwyaf cool o'r 4 awd. Helo, Manon. Helo, na i ddim canu eto, alla yn y podlediadau sydd i ddod. Na i roi ryw diwn bach Beyoncé edrych. Edrych ymlaen. A wedyn, Siân Northey, sy'n fardd yn ogystal a llenor hirt o dalentog a chynil, ac mae'n bosib mae hi ydy'r clyfra a'r calla ohono ni. Helo, Siân. Helo, dwi'n gorau meddwl am bethau astrus a beirdd ydych chi'n mynd abod amdano'n rwan dydw. Na, gwyd, mae'n oce. Ac wedyn, Dafydd Llewelyn, dramodydd, sy'n hefyd yn sgwennu ambell nofel rhwng cynnyrchu penodau casualty. A fo yn bendant ydy'r un mwyaf, wel, wacky ta. Ynddo, Dafydd? Helo, Gwanas. Sut wyt ti? Hawdd i bechu chi. A beth bynnag, a fi, wrth gwrs, Bethan Gwanas, rhywun fysa chi byth yn ei disgrifio fel llenor, ond fel awdures boblogaidd. Da ni'n mynd i fwydro am sgwennu a llyfrau a bob dim dan hael, a da ni'n mynd i drio cael testyn i bob podlediad, ond nabod ni, mi fyddwn ni'n mynd ar gyfeilion ac yn mynd i gyfeiriadau cwbl o nisgwyl ac yn deud bethau doedden ni'n wedi bwriadu i deud o gwbl. Pryd ydyn ni'n dechrau sôn am deledu do? Love Actually, Manon o bai. Sorry. Rai. Manon o'r bai. O, gef off o ni. Dwi'n dechrau gotcha dy lol na, darllen o'ch lyfrau lle. Dyna'r neges.